speaker tu, sayang. Anak tiuang si buruang tiuang, inggok di rantiang si kayu jati. Anak tiuang si buruang tiuang, inggok di rantiang si kayu jati. Oi uda kanduang, usahlah binguang, hanyolah uda pautan hati. Oi uda kanduang, usahlah binguang, hanyolah uda pautan hati. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi, bapantun jo badendang, ganti baganti, buliah nak sanang raso di hati. Heran nenek jo wanek di kini ko, guraunyo indak cando nan lamo. Heran nenek jo wanek di kini ko, guraunyo indak cando nan lamo. Siapo bana wanek di bacari malam ko, dek indak ado papanjang lagu ka muko. Oi sia bana nan indak ado, dek tarumuak wanek di samalam ko. Onde-onde Pak Lek, eloklah bakandak, papanjang lagu dek kanduang samalam nangko. Kok indak bana dek Pak Lek, oi nan di awak, umbuak jo kami dek Pak Lek samalam nangko. Ampun, DJ. Ado daet KB bapasan kabake nyo Apis. Manga ko malu-malu jadi nan rami, kalau anak awak tu tolonglah kasuik, japuiklah ka mungko. Anak lah takantuak nak ka lalok lai, samantaro amaknyo barendang bakarajo mancari pitih, dan Apis dak jo mangarati. Japuik anak ka mungko, tolong kasuah. Pasan daet KB. Rombongan meja balakang. Apis, ko apak dak bertanggung jawab nampaknyo ko. Iyo. Lanjut, DJ. Oh, meja balakang Musang Malam. Ah, dari Musang Malam, meja balakang, kok ragu Apis mambaok anaknyo sajo, angkuik jo amak-amaknyo sakali, kalah kami gai talak sarumpun batuang tu, keceknyo. Lah talak tigo dari meja balakang. Alah panuah, lah bulek bola kaki, di kaki Apis malam kini. Apis, siko nan mangecek, ah, tolong caliak kamari. Lanjut. Oh, kiri. Kalau ndak ado pambali susu, pambali nenennyo ko Apis, jan ragu jan bimbang, asal Apis mangasuah anak, bia Musang Malam manolong mambalian susunyo, keceknyo. Kalau ciko agak ginyo ka Anisa dari Bang Codoik, lah baparang Apis samo Apis, nan Bang Codoik iyo ndak sato lai, pandai-pandai sajolah Anisa baa kamanangan urang. Iyo, kami ndak bali Aqua doh, kami ndak wi doh. Jan bajojo Aqua aja ka mungko kalau kami ndak wi doh. Bang Ed, Musang Malam. Bukan nak namuah mambaok amanyo turun, tapi baalah mangatokan, kalau tipak Bang Apis jo amanyo ko lah ampia satiok malam, keceknyo. Bang Apis jo Musang Malam, Musang Malam jo Daet KB ni sakalinyo. Pasal Daet Apis. Lanjut. Onde Bang Apis sadangakan juo, nilai bakato onde malam ko. Sebentar. Star DJ. Itu kan pengakuan Bang Apis sajo. Pasal ilmu samalam, kami kurang yakin, kurang picayo kalau tiok malam, sabab kami ndak mancaliak jo mato kapalo, mangko dimintak malam kini. Kok iyo lai ka ari di ati, putiah ati bakadar, putiah kapeh dapek diliek, baok turun anaknyo sakalian jo amanyo nak dicaliak urang banyak disaksikan dek nan basamo. Pasan dari Musang Malam kabake Bang Apis. Sebentar, DJ. Ah, kini, baa. Buliah nak kito bagi karajo ka Bang Apis, pasan dari Putra Korea. Kasuah andaknyo di Bang Apis, bia amanyo kami nan mangasuah di meja kami, pasan dari Putra Korea. Baa, bersedia? Hop, antok. Antok. Ah, kini kito tuka lah, Bang, Putra Korea, pasan Bang Apis. Kasuah anak kami dek Putra Korea, amanyo nak ambo turun ka meja kami, pasan Apis. Antok. Oh, oh. Ah, kalau dek kami, Bang Apis, kami ko bertanggung jawab urangnyo. Kalau dek kami mambaok anaknyo turun, babaok jo amak-amaknyo sakali, babaok amaknyo jo anak-anaknyo pun tabaok pulo. Ndak ciek-ciek dek kami doh. Pasan dari Putra Korea. Pasan nan tingga dari Putra Korea, dek Bang Apis maulu-uluan kaki cako partamo, dek kami kan indak, tapi dek lah carito di sinan katibonyo mangkonyo. Ah, lah tadanga dek Bang Apis? Kami borong kaduo-duonyo. Lah nampak, ah? Pasan Bang Apis kabakenyo, Bang Putra Korea. Bialah nak disapo, didendangkanlah urang pagoro dek amanyo dulu. Sasudah itu kok nak ka dibaok turun, baoklah, pasan dinyo Apis. Salamaik datang dunsanak kami nan baru tibo, kok ndak salah mato mandang ko dari Situjuah jo rombongan ko. Marapeklah kamari, Putra Situjuah bakawan-kawan. Dari Luak Nan Busu, Payokumbuah. Di ambo indak doh, Bang Apis. Apo lai ko pamainan Bang Apis, urang rumah Bang Apis, anak Bang Apis. Tapi kan keterangan tadi ka Bang Apis nyo basayang-sayang. Ha. Lah kan mungkin kami jo ka diagiah utang indak badoso keceknyo. Iyo, sakali lai dunsanak kami dari Luak Nan Busu, Payokumbuah, dari Situjuah bakawan-kawan, marapeklah ka dalam. Kalau ambo ko jadi ragukan Bang Apis, ambo lah babini, lah baranak pulo, ndak taniaik nak mambaok anak dendang, tapi dek Bang Apis maulu-uluan kaki, mangkonyo dek kami mulai pulo. Bang Apis, ko mohon maaf, jangan ado unsur ketersinggungan. Balem tapi duduak Bang Apis, lah banyak Putra Korea batanyo, ndak ciek bajawek doh keceknyo. Anak tupai dari Situjuah Luak Nan Busu Payokumbuah jo rombongan, salamaik datang. Salamaik bagurau samalam suntuak, ko lah lamo ndak ka rimbo ko anak tupai. Nah, di sabalah anak tupai ko sia namonyo ko? Minantu urang Sungai Patai ndak salah dulu ko. Lanjut, DJ. Bang Orpan, masuak Bang Orpan, marapek Bang Orpan. Putra Paris, dangakan dulu, Musang Malam baitu juo. Bang Orpan, Pak Wet. Onde, Putra Paris, dangakan dulu, oi Musang Malam baitu pulo. Oi jo Bang Apis, usahlah ragu, oi lanjo anak lah disadionyo. Oi jo Bang Apis, usahlah ragu, ndak turun bana lanjo anak disadionyo. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi. Dari Wanedi, Bang Defri duo sajalan dari Pitalah, papanjang pulo lagu niko manumpang di Jinja. Nak rato pulo pandangaran, tolong tikam pulo dek nan ketek renceh duduak di tangan, rambuik tagerai samalam kini. Wan Bang Edi di ujuang pantun. Dari Situjuah, Luak Namusu, Payakumbuah, jo rombongan bakawan-kawan. Iyo bapanjang pulo lagu iko, Manompang di Inja-Inja, tatompang pulo salam untuak dunsanak nan basamo, nan indak basibak jo basisia kawan, sapaguruan di tigo luak, apo lai di luak nan tuo Batusangka. Jauah-jauah kami dari Luak Namusu ka luak nan tuo, manjalin hubungan silaturahmi malalui talang sarueh, saluang jo dendang, tradisi kito di ranah Minang. Lanjut lagu dipapanjang. Sabanta DJ. Dari Bang Codoy. Dek Wan Edi, baa ko lah barubah bana Wan Edi dari nan biaso ko, baa ko antok-antok sajo Wan Edi duduak di balakang. Ndak talakik bagai manyapo Bang Codoy malam kini ko. Samantang maunyian rani Wan Edi di siko, pasal dari Bang Codoy. Bang Codoy, ciek tunjuak ka urang ampek ka badan awak. Jan salah Wan Edi sajo nan tampak. Lah ampia abih suaro tajulua anak lidah jo dek mamanggia Wan Codoy dari balakang. Sayang Bang Codoy nan kurang mandanga, ndak amuah mengong ka balakang. Bakecek pulo Wan Edi nan sombong, ndak amuah manyapo Bang Codoy keceknyo. Pasan dari Wan Edi. Lanjut, Rani. Oi dek Bang Edi kan lai datang. Oi dek Bang Codoy dari Situjuah lai pulo. Oi dek Bang Edi kan lai datang. Bialah denai oi mandendangnyo, bialah kudo di kandang urang, oi di galanggang awak jo pinyo. Bialah kudo di kandang urang, oi di galanggang awak jo kinyo. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi, bapantun jo badendang, ganti baganti, buliah nak hilang rusuah di hati. Oi dek Bajang Putra lai tampak, lah lamo bana indak basuo. Dek Apak Orpan kan lai tampak, anak tupai dari Situjuah baitu pulo. Bialah jarang, asa lai tampak, hati di dalam lai sanang pulo. Bialah jarang, asa lai tampak, hati di dalam lai sanang juo. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi, bapantun jo badendang, ganti baganti, buliah nak hilang. Dari toke ayam, nan lai batungkek tabu malam kini. Ciko lah kalau awak batungkek tabu ko pendek surek izin keceknyo. Nek ti ndak bagoro sampai sudah, tapi bak lah mangatokan di lagu neko lah. Dahulu satapak kudian rekan-rekan agak satumik, namun hakikatnyo samo sajo. Tarimo kasih toke ayam, kami lapeh ti suci mangko nan janiah, salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut. Lai bana baminyak angin, namun kapalo dak Codoy sakik juo. Lai bana baminyak angin, kapalo uda Codoy oi sakik juo. Oi lai bana dak Codoy ado nan lain, rapi ladang dak Codoy takana juo. Oi lai bana dak Codoy ado nan lain, urang piladang rambuik pirang takana juo. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito banari sambia banyanyi. Op, sabanta. Rani, Rani Amoy ko. Kito bagoro di Sangka, bukan di Piladang, jadi tolong pantunnyo jan sarupo itu. Pasal arinyo Bang Codoy. Ko manga ko Bang Chandra? Oi, Tek Kadai. Ko manga Pak Kadai ko? Bagurau dak Codoy lapiak wati, Tapi pangana oi ka inyo sajo. Bataruih tarang ka pakirini, mangicuah iren dak coduik ka tau juo. Dari Payakumbuah anak tu pai lai datang, sairiang Pak Wen oi samalam ko. Ndeh, batanyolah kami dari luak nan bunsu Payakumbuah, setuju jo rombongan kabake nyo Etek Kadai. Tek Kadai, iyo lah lamo kami ndak ka luak nan tuo apo lai kamari. Lah cuko sajo agak ginyo kaba nan kami tarimo. Banyak apak anak Etek Kadai nan sarupo iko lai, keceknyo. Lai cek ko sajo. Oh, dari situ juo bakawan-kawan kato bajagai basambuik, mangko dilestarikan, ndak dipunah-punahan sampai kini, dek ciek nan iko tingga lai nyo. Pasal dari Tek Kadai. Jadi tolong dimaklumi sajo. Nan tagak dakek Wati oi si Mandra, kan laki Wati pulo tasabuik namo. Nan dakek Wati ondeh tagak, Babang Mandra kan laki Wati oi pulo. Op, op, op. Ah, ko Pak Sikamba pulo ko. Saketek pasan kabake nyo Iren, jan Mang Mandra jo diimbau Apak Sikamba, sabab nyo lah carai jo Mak Sikamba, lah ado ganti nyo kini. Ko Apak Sikamba nan di balakang, bakacang mato ko ah keceknyo. Abah tanyo pulo lah Bang Mandra kabake nyo, Mama Sikamba, kok baradiak lah Sikamba tu bisuak jo nan iko ko, baa bantuaknyo, keceknyo. Kabuik Malinteh, salamaik datang dari Agam Bukik Tinggi. Wati jo Bang Mandra lah, keceknyo, kalau jo Bang Chandra nyo ndak lai, bialah nyo carai. Kabuik Malinteh, salamaik datang dari Agam Bukik Tinggi. Wan Edi, mohon maaf Wan Edi, tapi jan unsur ketersinggungan ko, ndak ado salahnyo ingek maingekan kito ko. Ajan bagadang ati, lamak galak lai lah tibo pambayaan rusuak Wan Edi. Pasal darinyo Putra Korea, Putra Paris. Disangko Wan Edi tu awak surang, kiro pambayaan Wati lah tibo. Disangko Wati tu awak surang, kiro pambayaan Bang Codoik oi alah tibo. Di malah hati dah Codoik ka namuah sanang, kiro tasabuik banyak sarikaiknyo. Di malah hati Kabuik Malinteh ka sanang, antu dek uda anok. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu nan iko, saketek kato bari bacacah, kabanyak kato bari rumpuak, ati gajah samo di lapang. Kito lai pandang.